The first question that Venerable Sayadaw, during the meditation time, many matter of work, of job, of working, relating to the work arise in my mind in many days. So Sayadaw, please guide me how to overcome this thinking, so that I can focus on the breath. You may break your future plan. You may decide, I will only meditate. If so, you may be able to stop thinking. Câu hỏi là thưa Ngài, trong quá trình hành thiền, các vấn đề trong công việc cứ xuất hiện trong đầu con trong nhiều ngày. Xin Ngài cho con lời khuyên làm cách nào để thoát được những suy nghĩ đó, để tập trung vào hơi thở. Câu trả lời là cô có thể nghĩ đến là mình quyết định là mình sẽ được tái sanh vào trong cảnh giới nào. Nếu như mà muốn tái sanh vào cảnh giới tốt thì bây giờ xác định là cần phải quyết tâm rằng tôi chỉ tập trung vào việc hành thiền thôi. โอเคค่ะคำถามของโยคีท่านนี้นะคะถามว่าในเวลาที่นั่งปฏิบัติสมาธิแล้วเกิดความคิดเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะจะทำอย่างไรพระอาจารย์ก็ให้คำตอบว่าถ้าหากต้องการอยากจะเกิดในภพภูมิที่ดีนะคะก็ต้องเลือกว่าเราจะปฏิบัติอะไรในขณะนั้นควรจะกลับมาที่ลมหายใจหรือสมาธิของเราค่ะ Yes. I think may understand it differently. So I mean. Yeah, you mean what? I mean, you should break your future plan. Future plan. So means without being successful, I will not do my work. I will only meditate. Does this mean that break the future plan? That means you will not think about the future plan now. No, what? So means to be more clear, I will ordain as a Charle or Bhikkhu. Will practice meditation the whole life. It's more difficult, Sayadaw. It's more difficult than not thinking. If you don't need to think about those jobs. Ngài Sayadaw nói là để không còn nghĩ đến các vấn đề công việc nữa thì bây giờ mình phải thay đổi kế hoạch trong tương lai, tức là bây giờ mình sẽ xuất gia luôn, trở thành tu nữ hay là tỳ kheo để có thể hành thiền suốt đời. Thì như thế là những cái suy nghĩ về công việc sẽ không có hiện khởi lên nữa. พระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าต้องการเลือกอนาคตที่ดีก็ควรจะมาบวชเป็นพระหรือบวชเป็นชีหรือเป็นผู้ปฏิบัติอย่างเดียวนะคะหยุดทำการงานอื่นๆทั้งปวงค่ะ Is that practical? Yes. If a problem is big, so you need to do something bigger than that. Ngài nói là nếu mà vấn đề của chúng ta rất là nghiêm trọng thì chúng ta cần phải làm quyết định làm một cái việc nghiêm trọng hơn nữa, còn quan trọng hơn nữa để vượt qua nó. Okay, now the next question. Use the transmission. Yeah. The next question is that Venerable Sayadaw, there are often the desires might arise in my mind when I look at the bhikkhu, the monks. Even I already try to avoid by not looking at them, stay away, not get in contact, but still have this unwholesome mind arise. So that please help me how to remove this unwholesome mind. Unwholesome mind is attachment or? Attachment with the monks. When looking at the monks,
So usually need to practice Asubha meditation. If we take as a beautiful things, so attachments or lust will arise. If we take as a Asubha, fallenness, so we will be able to remove attachments or lust. ขออนุญาตแปลนะครับจากคำถามเมื่อกี้นี้ก็คือว่าถึงแม้ว่าจะพยายามสำรวมสายตาแล้วแต่บางครั้งเวลามองเห็นพระภิกษุก็เกิดราคะเกิดขึ้นเกิดอกุศลเกิดขึ้นจะทำอย่างไรคำตอบก็คือว่าถ้าหากว่าอารมณ์เป็นที่น่าพอใจหรือว่าอิทธารมณ์ก็ควรเจริญอสุภกรรมฐานข้อใดข้อหนึ่งเช่นอาการ32ครับ Another question is that Venerable Sir, when I observing the breath, I see that my body and the breath become one. My body immerse with the breath, and I feel the movement of the breath and the body at the same time. Then, so that at the same time, I knowing the breath and the movement of the breath at the same time like that. Is that the right way or not? It is not right way. So place is also different. So place for the breathing meditation only here. So instead of thinking movement, thinking as a breathing, as a air, you should take. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ก็คือว่า ขณะนี้มีผู้ปฏิบัติท่านหนึ่งสังเกตลมหายใจและร่างกายพบว่ามีการเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันการปฏิบัติแบบนี้ถูกหรือผิดคำตอบก็คือผิดเนื่องจากว่าอารมณ์กรรมฐานนั้นอยู่ที่ลมหายใจอยู่ที่ปลายจมูกไม่ใช่อยู่ที่ร่างกายแล้วก็ไม่ควรพิจารณาใส่ใจการเคลื่อนไหวด้วยครับ So you may misunderstand about the teaching in Mahasatiparana Sutta. In the Mahasatiparana Sutta, number 3 method, third method is Savakaya Padisamvedi, knowing the whole breath body, the whole body. So, but that body means breathing, not mean this body. So, in the commentary also mentioned, the whole body means the whole breath. So, body means breath. So, why the breath is called as a body? So, because a body is combination of limbs, like we have a hand, legs, heads, so it is called a body. In the same way, this breath also combination of 9 materialities according to Abhidhamma. So because of this, it can be called as a body, as a kaya. ขออนุญาตแปลนะครับจากคำถามต่อเนื่องจากเมื่อกี้นี้ก็คือเวลารู้ลมก็รู้ร่างกายไปพร้อมขยับเขยื่อนไปพร้อมๆกันเป็นวิธีที่ถูกหรือผิดคำตอบก็คือผิดคำอธิบายเพิ่มเติมจากมหาสติปัฏฐานสูตรมีข้อความว่าให้รู้ตลอดทั่วกายคำว่ารู้ตลอดทั่วกายในที่นี้หมายถึงรู้ตลอดลมหายใจซึ่งในลมหัวใจนั้นโดยพระพิธรรมแล้วจะเป็นรูปกลาภที่ประกอบด้วย9ส่วนซึ่งท่านจะได้เรียนในเวลาต่อไปครับ So another question about that is, why the Buddha use body, kaya, for the breath, instead of using like asasa, basasa, in and out breath? Because it is a teaching in Mahasatiparana Sutta. That section is
Kayanupassana session. So discerning body as a body. Because of Kayanupassana session, so breathing also one of a Kaya. Maybe to know that breathing is also one of a Kaya, because it is a physical things, combination of nine materialities. And so the Buddha may use Kaya for the breathing. ครับขออนุญาตแปลนะครับจากมหาสติปัฏฐานสูตรมีเล่าเรื่องลมหายใจเข้าลมหายใจออกในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานแสดงคำว่ากายนี่หมายถึงว่าลมหายใจเนื่องจากว่าลมหายใจนี้เป็นรูปกลาบที่ประกอบด้วยส่วนต่างๆ9ส่วนในพระอภิธรรมครับ If we think another way, like a grammar way, about using Kaya, because in those methods the Buddha used Kaya a few times, like a third method. In the third method also the Buddha used Sabha Kaya Pati. In the same way, in the fourth method, Pasambayam, Kaya Sankhara, like that. Kaya Sankhara means also breathing. Literal meaning of Kaya Sankhara is created by body. So this breathing is created by body. If there is a body, if we have a body, we have a breathing. So because of this, breathing is called created by body. So normally it is two, Kaya and Sankhara, created by body. But in a grammar way, so sometimes we delete behind the word. For example, this country is we called Thailand, right? But sometimes we call just that, Thai. Thai only, not included the land. So this kind of grammar way is called Uddarapada Lopa, deleting backward, deleting the word in the back. So because of this, Kaya originally maybe Kaya Sankhara. So Sankhara is deleted. So only Kaya left. ขออนุญาตแปลนะครับจากคำว่ากายปฏิสังเวทีนะครับก็จะมีคำว่ากายสังขารซึ่งถ้าเทียบกับคำในภาษาพม่าเนี่ยก็จะมีคำว่าไทยงังนะแปลว่าประเทศไทยซึ่งคนพม่าบางครั้งก็เรียกสั้นๆว่าไทยเฉยๆโดยลบคำหลังออกคำว่ากายะในที่นี้ก็จะมาจากคำว่ากายสังขารแล้วลบคำว่าสังขารออกหมายถึงว่าถ้ามีร่างกายก็จะมีลมหายใจครับ So by reading Mahasatiprana Sutta, Sabakaya Pati Samvedi, knowing the whole body. So some people don't want to accept commentaries explanation. Body means breathing. So also they don't understand literal meaning of Kaya and why the Buddha used Kaya for the breath. So because of not understanding, they may do breathing in the whole body. So because of this, we have to explain about that. So as a conclusion, the whole body means the whole breath. ขออนุญาตแปลนะครับจากมหาสติปัฏฐานสูตรมีคำว่ากายสังขารกายทั้งปวงในที่นี้ก็หมายถึงว่าลมหายใจทั้งปวงซึ่งคำอธิบายมีอยู่ในอรรถกถาทีนี้มันจะมีบางคนที่ไม่ยอมรับอรรถกถาก็จะไม่เข้าใจ
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดคิดว่าร่างกายนั้นเป็นร่างกายทั้งหมดซึ่งจริงๆแล้วร่างกายในที่นี้ก็หมายถึงกองลมทั้งหมดครับ So practically, if we practice the air in the whole body or the breath in the whole body, so those people will not be able to produce jhana. ขออนุญาตแปลนะครับซึ่งสำหรับตรงนี้ถ้าหากว่าใครตีความผิดไม่เชื่ออรรถกถาแล้วคิดว่าลมหายใจเนี่ยหมายถึงกองลมทั้งร่างกายผู้นั้นเข้าใจผิดก็จะไม่ได้ฌานครับ Okay, next question. Next question that Venerable Sayadaw, if one meditator can focus on the breath continuously, at least in 1 hour per session, and not have the wandering thought. So normally, how many days can he see the nimitta? Usually, if someone can maintain about 1 hour, so some session, in some session you should do to get longer time, maybe 1 hour and 30 minutes, maybe 2 hours. So if normal people, healthy and young enough, so maybe able to get 2 hours. So after maintaining 1 hour, you may not be difficult. So you should aim to do. If you can do in this way, usually after 3 days, about 3 days, you may start to see like a smoke. So can be like that. ขออนุญาตแปลนะครับคำถามก็คือว่าถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติสามารถที่จะกำหนดลมหายใจได้ต่อเนื่องกันครั้งละ1 ชั่วโมงจะใช้เวลาประมาณอีกกี่วันจึงจะได้เห็นนิมิตเป็นครั้งแรกคำตอบก็คือว่าโดยทั่วไปแล้วถ้าหากว่ากำหนดได้1 ชั่วโมงคงจะยากที่จะเห็นนิมิตแต่ถ้าว่าเพิ่มเวลาไปช้าๆจาก1 ชั่วโมงเป็น1 ชั่วโมงครึ่งเป็น2 ชั่วโมงเมื่อถึง2 ชั่วโมงอย่างมั่นคงและประมาณ3 วันมักจะเห็นนิมิตครั้งแรกโดยเห็นเป็นกลุ่มควันครับ Yes, the second question, why in the beginning stage of meditation, anapanasati, the meditator should ignore all kind of light appear in many places, other places in his face, and just focus on the breath. Why have to do that? So because we can concentrate here, those lights appear because of this object which you take. So if you pay attention some other things, you are out of meditation. So not taking this object. So if so, you will lose even those lights. ขออนุญาตแปลนะครับคำถามก็คือว่าถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติอานาปานสติได้เห็นแสงแล้วทำไมจึงให้กำหนดลมหายใจต่อไม่ไปกำหนดที่แสงคำตอบก็คือว่าอารมณ์ของกรรมฐานจริงๆเป็นลมหายใจไม่ใช่แสงเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะกำหนดที่ลมหายใจต่อไปและหากว่าลมหายใจเป็นเหตุแสงเป็นผลแล้วถ้าหากว่าไปสนใจสิ่งอื่นแสงนั้นก็อาจจะหายไปด้วยครับ The third question, please Sayadaw guide us how to differentiate between the light born by the mind or the light born by the Tejo element, the 5 element of the mind-born Kalapa, combined with others element with the nimitta of the breath. So
if your mind is concentrated, light is everywhere. So everywhere. When it appears, if the mind is concentrated, our wisdom is sharp. So the characteristic of wisdom is like light. Will show the object. Whatever you want to see will be together with the light. So it is the wisdom's nature. So to differentiate with breathing, with the nimitta, so only your mind, you should focus here. If you can focus well here, as a nature of wisdom, the wisdom will show this object. The breathing will be together with the sign, will be together with the light. So if it is together, later the breath will be very subtle. So if the breath is very subtle, only light left. So leave here. So it is a sign of breath. So you should control only your mind to see just here. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามก็คือว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยสงสัยว่าแสงนี้มาจากอะไรมาจากเตโชธาตุหรือความธาตุไฟหรือเปล่าหรือมาจากอะไรคำตอบก็คือว่าเมื่อสมาธิมีกำลังเนี่ยสามารถจะทำให้เกิดแสงขึ้นที่ไหนก็ได้ตามธรรมชาติแล้วแสงนั้นมาจากอะไรแสงนั้นมาจากปัญญาเพราะว่าชื่อของปัญญาก็คือแสงสว่างซึ่งจะขับไล่ความมืดเพราะฉะนั้นเมื่อผู้ปฏิบัติกำหนดลมหายใจได้ดีแล้วจนกระทั่งแสงเนี่ยมารวมที่เดียวกันกับปลายจมูกถ้าเมื่อนั้นบางครั้งลมหายใจจะหายไปก็สามารถกำหนดแสงต่อได้ครับ Okay. Do you want to Thai question? Yeah. Another. Yeah. Yes. A lot of Thai question here. Yeah, quite complicated question from the yogi. The female yogi. She said that when meditating, before she did not learn much about the Buddha teaching or meditation, anything. But when she come to the meditation course, just meditate, thinking about the breath, then she feel very peaceful. And when she come to meditation course, she only not have any kind of purpose, intention, only like good like to have a peaceful mind and good like wish the happiness for herself and for other only. And when she start thinking about the breath, then her mind become very peaceful and not disturbed by other behavior. Any other action not disturb her mind. But when it become deeply, the mind become very peace and quiet, and then it start to move without control, cannot control. And even after exist from emerging from sitting meditation, when she come out, just think about meditate, then it's the action happen automatically, and she do not understand why in like that. Before she did not know about how to pay respect, pay homage or offering, but it happened automatically that she know very clearly. Some people say that it's led by some other being. But she said that because if led by other beings, she will be very scary because normally she very afraid of ghosts, cannot stay alone. But after doing all these things, it happened automatically, but she feel very comfortable, very peaceful. Yeah, so that she would like Sayadaw to tell her what happened. Now, because of meditation, because of concentration, your mind is quite sharp, sharp and fast. So this mind should take a right object. You should not think this and that. You should think the breath here only. So you should not think something seriously and deeply. So
If so, later your mind will be stable. So, because of being sharp or concentration, some people may think it is not all mind being caught by other beings. So, may not be. Other beings also, they are busy with their jobs. ครับขออนุญาตแปลครับสำหรับคำถามของท่านนี้ก็คือว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยมาทำสมาธิแล้วเกิดความสุขสงบอย่างมากมีความสุขอย่างมากแต่แล้วอีกขณะหนึ่งก็รู้สึกว่าอะไรๆรอบๆก็เงียบไปแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายเคลื่อนไหวได้โดยควบคุมไม่ได้สงสัยว่าจะมีมนุษย์อะไรเข้าสิงนะคำตอบก็คือว่าในขณะที่สมาธิมีกำลังมากขึ้นจิตใจก็จะมีความแหลมคมมากขึ้นด้วยวิธีที่ดีก็คือจะต้องกำหนดให้ใจอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั่นก็คือลมหายใจจะได้ไม่ไปกลัวสิ่งอื่นครับ So everyone, so if it is powerful, so they may have their leader. Even humans, you see some people holding gun and weapons. They are more controlled by leaders. Although they have gun, they cannot shoot everyone. So they may be more shooted by other ones. So even non-human beings, so they have to stay according to their rule. So cannot disturb other people easily. So if you want to have how to say high spiritual quality, so you may take 3 refuges and practice the 5 precepts. If so, no human beings or other beings will not be able to disturb easily. ขออนุญาตแปลนะครับท่านคำถามก็คือว่าอมนุษย์เนี่ยจะเข้ามารบกวนทำร้ายอะไรได้ไหมคำตอบก็คือว่าแม้แต่มนุษย์ทั้งหลายก็มีกฎกติกามารยาทไม่ใช่จะมารบกวนคนได้ง่ายๆถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติมีศีลดีอย่างน้อยที่สุดก็มีศีล 5ก็จะเป็นเครื่องป้องกันอมนุษย์ได้ครับ Only like sometimes we need to be careful. For example, so if we want to cut bigger trees, maybe it is their place. So if we disturb in this way, need to be scary. So they may disturb. If we stay normally, so we're not disturbed easily. ขออนุญาตแปลนะครับตัวอย่างของการที่เราอาจจะถูกรบกวนโดยอมนุษย์ก็ได้เช่นเราเข้าไปในป่าแล้วเราไปตัดต้นไม้แต่ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมเรามีศีลดีก็ไม่น่าจะที่จะถูกมนุษย์อะไรรบกวนครับ Yeah, the question is when I meditate good at in one posture such as sitting, walking or standing, if I can do that very good, should I have to do every posture? This is the question. In every posture. In every posture. Good at only one posture, and the other posture is should do or not. Other posture as much as you can, you should do. Means if you don't feel very difficult, you may do. If you really feel tired, you really feel difficult, so you may rest. You may try to be comfortable, like by seeing views, or relax. So if it is comfortable, better to do that. ขออนุญาตแปลนะครับคำถามของผู้ปฏิบัติก็คือว่าเวลาปฏิบัติในท่าใดท่าหนึ่งก็เพราะว่ามีความสงบแล้วสมาธิดีกว่าท่าอื่นเช่นอยู่ในท่านั่งแล้วก็ดีถามว่าจำเป็นจะต้องปฏิบัติในอิริยาบถททั้ง4หรือไม่คำตอบก็คือว่าถ้าสัปปายะหรือเป็นที่สบายในอิริยาบถใดก็ให้เจริญในอิริยาบถนั้นให้ชำนาญก่อนแล้วก็ค่อยๆ
ลองอิริยาบถอื่นๆจนครบ4อิริยาบถทีนี้ถ้าหากว่าร่างกายรู้สึกเหนื่อยมากก็ไปพักผ่อนก่อนก็ได้แล้วก็เมื่อสดชื่นแล้วก็ค่อยเริ่มอิริยาบถที่เหลือครับ Yes, the next question is if the meditator have a goal to practice to go to heaven or would like to patisanti in Deva or Brahmin, this is a kilesa, is not the way to go out from the samsara. This is a mischa titi or not, the wrong view or not. So one thing we need to be considered is so only we are in good life, so we can have a chance to practice. So if we can go to Nibbana directly, it is good. So the way to go to Nibbana is we need to practice Vipassana. So if we cannot go yet, rebirth in good life is good. So whatever kusala we should do, any kusala, wholesome deeds, by wishing Nibbana. So we always recite Idame Bonya Nibbana Sabbacaya Hodu or Aswakaya Wahang Hodu. So whatever wholesome deeds we do, we should make this wish. That means we don't want to enjoy lives. The life is just to support Nibbana, liberation. So if we reborn because of those merits, wishing into Nibbana, so we will be healthy, comfortable life. Also, we will be interested in practicing Dhamma. So because of this wish, now people here, you are interested in Dhamma. This is also you are healthy, comfortable life, having chance to practice. So this is because of merit, by wishing Nibbana. So some people, although they are healthy and they are rich, they are not interested in Dhamma. So they may have wholesome deeds in the past, but they didn't make wish. They didn't understand life is a suffering. So it is different. So because of this, we should do any kind of kusala by wishing wholesome deeds. If so, it is directing our life to go to Nibbana. คำถามข้อนี้นะคะผู้ปฏิบัติถามว่าถ้ามีเป้าหมายเพื่อไปสู่สุคติโลกสวรรค์หรือเพื่อปฏิสนธิเป็นเทวดาเทพพรหมเป็นการสร้างกิเลสทำให้ไม่สิ้นภพสิ้นชาติเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือไม่ค่ะครับขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่าคือการตั้งความปรารถนาไปเกิดในสุคตินั้นไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าถ้าจะดีที่สุดก็ควรตั้งความปรารถนาไปในพระนิพพานเพราะเหตุว่าการตั้งความปรารถนาไปในพระนิพพานนั้นถ้าหากว่ายังไม่ถึงก็ยังส่งผลให้เกิดในสุคติได้แล้วก็มีผลต่ออุปนิสัยด้วยสำหรับผู้ที่ปรารถนาพระนิพพานจะมีอุปนิสัยที่ว่าน้อมไปในกุศลเช่นว่าเมื่อมีการแสดงธรรมก็อยากจะไปฟังธรรมเมื่อมีการปฏิบัติภาวนาก็อยากจะไปปฏิบัติภาวนาแล้วก็มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีความสะดวกสบายในการปฏิบัติภาวนาถ้าหากว่าไม่ตั้งความปรารถนาไปในพระนิพพานแล้วผลของบุญนั้นเนี่ยจะทำให้น้อมไปเพื่อการอย่างอื่นเช่นความสนุกสนานความร่าเริงครับ So there are a few types of wish. For example, if someone do wholesome deeds, they didn't make any wish, just going naturally, doing only wholesome deeds. So if so, they will have a result, worldly conditions only. So because what we know normally is worldly things, we don't know liberation or Nibbana.
So it is only led by knowledge. Because of this, if we don't make a wish, if we don't understand Nibbana or life is a suffering, so wholesome deeds will produce the life only, so will not be the cause of Nibbana. So another wish, they make a wholesome deeds, make a wish to have a good life. If so, the result will be only good life, will not be for Nibbana. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับการตั้งความปรารถนานั้นถ้าหากว่าเราทำบุญอะไรก็ตามแล้วตั้งความปรารถนาไปเพื่อพระนิพพานสิ่งที่ต่ำลงมาก็มักจะได้หมดเช่นปรารถนาพระนิพพานก็จะเป็นเหตุให้ได้สุคติโดยอัตโนมัติแต่ถ้าหากว่าไม่ตั้งความปรารถนาไปเพื่อพระนิพพานบุญที่ทำนั้นจะไม่เป็นบารมีแล้วก็จะไม่นำไปสู่พระนิพพานแล้วก็การตั้งความปรารถนาที่ดีงามมีผลอีกข้อหนึ่งก็คือจะทำให้กุศลที่ทำทุกๆประการมีกำลังมากขึ้นครับ So even in Bodhisattva, in the Kusa Jataka, you may know. So in that Jataka, Bodhisattva is the Kusa king of a big country. But that life is produced by one wish, one wholesome deeds. His wish at that time is he wants to be the person who has the ability to take one lady called Babawati, Yasodhara Devi, who can have ability to take a lady as a wife. So because of that wish he made in the past, so in that life, although he want to renunciate in a young time, after seeing that lady, so he cannot stop. So he has to abandon his kinship, so become a slave in the another country where there is a lady. About I think 7 or 9 months. So like that, it is because of wish. ขออนุญาตแปลนะครับอย่างในอดีตพระโพธิสัตว์เนี่ยเคยมีความปรารถนาที่จะได้ผู้หญิงมาคนหนึ่งมาประเภทหนึ่งหรือคนหนึ่งเข้ามาครอบครองอุปนิสัยในการตั้งความปรารถนาเช่นนั้นก็เป็นเหตุให้ต้องไปเกิดเป็นคนแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ต้องไปเป็นทาสด้วยซึ่งก็ได้ได้อิทธิหรือได้ผู้หญิงนั้นมาครอบครองแต่ว่าก็เป็นไปด้วยความลำบากหลายๆประการแล้วก็เป็นอุปสรรคเป็นเครื่องกีดกั้นการบำเพ็ญบารมีอื่นๆครับ So another one is in the Buddha time, you may know very famous rich man, Jyotika, rich man. So in the 91 eons ago, he made a wish. They have 2 brothers. He's the younger ones. So his wish is, I want to get Nibbana after enjoying human deva sensualities. So he is together Nibbana and sensualities. So because of this wish, finally as a rich man in the Buddha time, so he got arhatship. But it is a very long time, 91 eons ago. So his brother at that time is different. His brother only, the same wholesome deeds they do, but wish is different. His brother only to get Nibbana. So because of that wish, in the next life, after having a chance to listen Dhamma, he want to ordain. He ordain, practice, become arhatship. Only 1 or 2 lives he lost. But younger brother, because of 2 wish, and so have to go around long samsara, not poor,
comfortable life, but 91 eons need to go. So maybe now, if you are thinking two things, one is jobs, one is breathing, so you may make this kind of you have made maybe this kind of wish after enjoying human and divine life, want to go to nirvana. ขออนุญาตแปลนะครับในประวัติอดีตก็มีเศรษฐีสองพี่น้องตั้งความปรารถนาไว้ไม่เหมือนกันเศรษฐีท่านหนึ่งตั้งความปรารถนาเพื่อพระนิพพานอย่างเดียวอีกท่านหนึ่งปรารถนาไปในมนุษย์สมบัติเทวสมบัตินิพพานสมบัติ3อย่างเศรษฐีผู้ที่เป็นตั้งความปรารถนาพระนิพพานอย่างเดียวเนี่ยพออีกไม่กี่ชาติก็ได้บรรลุธรรมก่อนแล้วก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เร็วส่วนท่านที่ปรารถนามนุษย์สมบัติเทวสมบัติเนี่ยจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสุคติภูมิเป็นเวลานานจนกระทั่งชาติสุดท้ายเนี่ยเกิดสังเวชจึงได้ออกไปบวชแล้วก็ความปรารถนาที่เป็นมนุษย์สมบัติเทวสมบัติเนี่ยเป็นเครื่องกั้นการออกบวชของท่านในหลายๆชาติจนกระทั่งถึงชาติสุดท้ายถึงได้บวชและบรรลุธรรมเพราะนั้นการตั้งความปรารถนาไว้หลายๆอย่างก็จะทำให้สังสารวัฏยาวนานขึ้นครับ Yes. The next question, the Kammatthana Puttanussati and Mettanussati is the positive, like the Puttanussati and Mettanussati. It will be very easy to get piti. And what about Marananussati and Asubha Kammatthana? This should be in the positive way or negative. They can create piti or passaddhi or not. So normally Maranasati is not to stay with negligence, forgetfully, not to stay forgetfully, like to push to do wholesome deeds with the fear, to get fear. So fear is samvega, fear with the wisdom, fear for fearful things. So especially in the beginning, you may not have much piti, but when the mind is concentrated, so possible to have piti. So especially for the asubha. Yeah, asubha also normally it is a gross object, like a dead body or disgusting things. But if they are concentrated, like a fast jhana, they have a piti. So some people, after practicing breathing meditation, so we teach to see 32 parts. So by seeing 32 parts, they are happy. So they cannot understand why they are happy. So they are disgusting, but they are happy. So because of fast jhana, have a piti. So simile of that is, so in the ancient time, in the past, there are some kind of workers removing like feces, removing impurities of people, like a toilet things. So have those kind of workers. So once they saw a big heap of feces, they are happy. Why they are happy? So I will have good jobs. I will have a lot of money by removing this. So in the same way, every meditator understand. If we have a chance, we can see 32 parts. It is a kind of improvement. It is the way to go to nirvana. So by understanding in this way, they will be happy. ค่ะคำถามข้อนี้นะคะถามว่าพุทธานุสติกับเมตตานุสติเป็นกรรมฐานด้านบวกที่จะทำให้เกิดปิติส่วนมรณานุสติกับอสุภกรรมฐานจะเป็นด้านบวกหรือลบจะก่อให้เกิดปิติหรือปัสสัทธิได้หรือไม่ค่ะขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่ามรณานุสติเนี่ยมีลักษณะเป็น push factor หรือเป็นเครื่องผลักดัน
แต่ว่าเป็นเครื่องผลักดันที่ประกอบด้วยความกลัวและปัญญาสามารถทำให้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารแล้วก็การปฏิบัติมีกำลังมากขึ้นทีนี้ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยพิจารณามรณานุสติเป็นประจำเมื่อสมาธิมีกำลังมากขึ้นมรณานุสติก็สามารถมีปิติได้ส่วนอสุภะเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีลักษณะหยาบแต่ก็สามารถทำให้เกิดฌานที่หนึ่งได้แล้วก็ฌานที่หนึ่งก็มีปิติเพราะฉะนั้นอสุภกรรมฐานก็เป็นที่มาของปิติได้สำหรับผู้ที่อบรมเจริญอานาปานสติจนได้ฌานก่อนแล้วเจริญอสุภะต่อเนี่ยมักจะมีความยินดีอย่างเดียวเพราะว่าฌานที่หนึ่งของอสุภะประกอบด้วยปีติในอดีตก็มีคนที่ทำงานเป็นสัปเหร่อเวลาเห็นศพแล้วทั้งที่เป็นอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาเนี่ยก็มีความดีใจเพราะจะเป็นเหตุให้ได้ค่าจ้างหรือได้เงินฉันใดสำหรับผู้ปฏิบัติเนี่ยที่เห็นพิจารณาอสุภกรรมฐานก็ดีมรณานุสติก็ดีก็ควรยินดีแบบนั้นแต่ว่าค่าจ้างของเราก็คือนี่เป็นหนทางสู่พระนิพพานถ้าเราคิดว่านี้เป็นหนทางสู่พระนิพพานเราก็จะยินดีในมรณานุสติและอสุภกรรมฐานครับ Yeah, the next question is about I would like to meditate until vipassana state and would like to go to nibbana, but I cannot do the four element. When I do, it's very tired. Sometimes I don't understand about the like pushing or hardness. When I do the hardness, I feel very hard all body and feel headache. Sometimes tense in the whole body. The question is, if I would like to do, I would not to do four element practice. Can I do another object to get the vipassana or not? It have anything that quite easy than this? So sometimes if we take one meditation, so need to understand well and need to learn well. So need to have a proper guidance. If we don't have that, it can cause difficulties. Even anapana, some people want to practice body movement. Even here, they do. If they do in this way, in a wrong way, may have problems. Cannot stop. So need to understand how to practice those meditations. So for her question or his question, so maybe she may practice anapana until to get a jhana, like a fourth jhana. So after having jhana, so you can practice a four element. Because of our jhana, you may not be tired. If something you have problems, so just you come back to anapana. So relax again. So after that you can do again. So in this way, you can relax. So normally we don't have a problem. Only you may need to learn more how to practice four elements. คำถามข้อนี้นะคะถามว่าอยากเจริญวิปัสสนาให้เข้าถึงความหลุดพ้นแต่เจริญจตุธาตุไม่ผ่านและรู้สึกเหนื่อยมากเพราะบางลักษณะไม่เข้าใจเช่นอาการผลักหรืออาการแข็งบางทีลักษณะแข็งก็แข็งทั้งตัวปวดศีรษะเกร็งไปหมดถ้าไม่เจริญจตุธาตุขอไปพิจารณาธรรมข้ออื่นๆได้หรือไม่เพราะวิปัสสนาภูมิก็มีอีกหลายหัวข้อแบบที่ง่ายๆที่สุดค่ะขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่าถ้าหากว่าไม่เป็นที่สบายหรือไม่สัปปายะกับการเจริญธาตุสี่สิ่งหนึ่งที่ควรจะทบทวนก็คือความรู้ความเข้าใจเพราะหากว่ามีความเข้าใจในอารมณ์กรรมฐานอย่างดีแล้วเนี่ยโอกาสปฏิบัติผิดอะไรต่างๆก็จะลดลงแต่ว่ามีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเจริญให้ได้ฌานอื่นก่อนเช่นเจริญอานาปานสติกำหนดลมหายใจก่อนให้ได้ฌานที่4เมื่อได้ฌานที่4แล้วจึงกลับมาเจริญธาตุ4อีกครั้งถ้าว่าเจริญธาตุ4แล้วเหนื่อยก็กลับไปพักในอานาปานสติ
ติอีกครั้งเจริญได้ฌานแล้วก็กลับมาพิจารณาธาตุสี่อีกครั้งหนึ่งด้วยวิธีที่กลับไปกลับมาแบบนี้ความเหนื่อยก็จะหายไปครับ The next question. When I meditate, in the beginning I can feel the breathing in, but when long time is longer, I feel that it's have a mass wind. บริเวณ it's mass wind come to my neck and feel like a vibration. Is this natural or is that subconscious? And when I take a look, that is shaking, and I start to have headache. Cannot stop that. So I go to take a look my breath again. This is the right way or not? Yeah, you should ignore the other parts. Only you should try to know the breath here. So also you should not push much. Just some amount of effort you need to pay attention to the breath. So sometimes if you have difficulties, a long time cannot know the breath. If so, you may do like a Bodhanussati or Metta. After the mind is okay, you come back. ค่ะคำถามนะคะถามว่าช่วงต้นที่ลมกระทบปลายจมูกก่อนที่จะรู้สึกมาเป็นมวลลมขนาดใหญ่บริเวณลำคอขึ้นไปนะคะเกิดอาการสั่นสะเทือนเบาๆคำถามก็คือว่าอันนี้เป็นธรรมชาติหรือเป็นจิตใต้สำนึกยิ่งดูยิ่งสั่นแล้วก็เริ่มมีอาการมึนศีรษะบังคับให้หยุดไม่ได้จึงเปลี่ยนมาดูลมคำถามของโยคีท่านนี้ถามว่าเป็นวิธีการแก้ไขที่ถูกต้องหรือไม่ขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่าการกลับมาดูที่ลมนั้นเป็นความพยายามที่ถูกต้องแล้วขอให้กำหนดไปที่ลมหายใจไม่ใช่ส่วนอื่นๆของร่างกายแต่ถ้าวัดพยายามอย่างนี้แล้วไม่ดีขึ้นมีความรู้สึกเจ็บปวดอะไรก็อาจไปเจริญกรรมฐานอื่นๆชั่วคราวได้เช่นกลับไปเจริญพุทธานุสติก่อนเมื่อสมาธิดีแล้วมีความรู้สึกผ่อนคลายแล้วจึงกลับมากำหนดลมหายใจอีกครั้งครับ Yes, from the above question, the second question is when it happened like that, is the Thatu Kamathana is Vayo or not? Is that is a Vayo or not? Because she don't know that and never practice like that. Yeah, in the body have wind elements. So the characteristics of a wind element is pushing, supporting. So she feel only the wind, a lot of wind, strong wind inside. Yeah. So everyone have winds because happen to focus with the concentrated mind. So like a lot of wind. Actually, if it is a healthy body, everyone's quite the same. So not to pay attention that, just to pay attention here. If we pay attention body, so many elements can appear. It can make problems. It's not a 4-element practice. 4-element practice is also seeing elements, but there is a way how to see, how much amount we need to know. So how to move one after another, like that. So if we want to practice a 4-element, we need to learn. So if without learning, if we do ourselves, so can make problems. Especially 4 elements may have more difficulties if they practice without learning. Because when she practice all the way like that to take a look the wind, she don't feel pain at all, but sometimes it feel like a numb. Yeah.
like a numb. This is an acknowledge or a numb. Numb. The feeling is like a gacha. Okay. Cannabis. Yeah. So to release the pain is four element can work if they practice the four element properly. So it is easy to remove pain. Anapana also, if people are good with Anapana, they don't have a pain long time. So every meditation if they can practice properly, so can release the pain. But if they are practicing Anapana, so when there is pain, if they are trying to focus pain, so sometimes will not disappear. Because seeing elements and seeing breathing is different. One is a concept, the other one is an element. So if you are practicing Anapana as a concept, so when they move, the body also no more break as an element. Another problem is from there, when you move Anapana, so there's, as a habit, they may try to see as an element. So there will be neither Anapana nor four elements. It's mixed up. It's like something mixed up. It should not. And generally, this two meditation, we should not mix. We should not practice it together. Some are allowed, like Bodhanussati, Metta, Asubha, and Maranasati, to practice from time to time. But Anapana, four element, you need to choose one. ค่ะคำถามเมื่อสักครู่นะคะต่อยอดด้วยว่าที่ถามเรื่องลมที่มีมวลลมขนาด จำนวนมากเนี่ยนะคะผู้ปฏิบัติถามว่านี่เป็นธาตุกรรมฐานเป็นวายโยธาตุหรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยรู้จักและไม่เคยกำหนดดูไปเรื่อยๆมีอาการปวดกายเรื่อยๆแล้วก็มีอาการชาอันนี้เป็นสภาวธรรมหรืออย่างไรอันนี้คือคำถามที่ถามพระอาจารย์ไปค่ะขออนุญาตแปลนะครับจากคำถามที่ว่าผู้ปฏิบัติจะเจริญอานาปานสติกำหนดลมหายใจแล้วก็รับรู้วายโยธาตุนะครับคำตอบก็คือว่าวายโยธาตุเนี่ยมีลักษณะผลักดันหรือว่าเกาะกลุ่มหรือสนับสนุนอะไรพวกนี้ทีนี้ที่สำคัญมากเพื่อการเจริญธาตุสี่เนี่ยจำเป็นจะต้องเรียนมากแล้วก็ใช้ความรู้อย่างมากถ้าเทียบกันแล้วก็มากกว่าอานาปานสติสำหรับผู้ที่ปฏิบัติอานาปานสติเนี่ยก็ไม่ควรเจริญสับไปสับมาระหว่างกรรมฐานหนึ่งไปยังอีกกรรมฐานหนึ่งควรเจริญกรรมฐานเดียวและมีอารมณ์เดียวถ้าหากว่าเจริญอานาปานสติก็เจริญอานาปานสติอย่างเดียวเพราะว่าถ้าว่าเจริญกรรมฐานหลายๆอย่างสลับไปสลับมาเนี่ยจะไม่ได้ดีสักอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกรรมฐานอะไรก็ตามในกรรมฐานสมถะ40สามารถทำให้อาการเจ็บปวดอาการชาลดลงได้ทั้งนั้นถ้าหากว่ามีสมาธิดีคำแนะนำของพระอาจารย์ก็คือให้เจริญกรรมฐานเดียวครั้งละ1กรรมฐานนะครับขอบคุณครับค่ะ The next question when I do the meditate it feel like a absent mind ตก like a ภวังคะ which is not the empathy or inertia this is like a sleepy yeah is sleepy or not because at that time I cannot feel anything cannot hear anything outside at the same time I have mindfulness and feel emptiness inside what is that what is the cause so meditator should take one object so mind always have one object if it is sleepy so sleeping will not know any object if you are knowing like breathing so it is not sleeping but sometimes mix because concentration and sleepiness something is the same what is the same peaceful both are peaceful but sleeping is not knowing anything so concentration is knowing the object but sometimes it is changed because of peaceful sometimes you fall asleep sometimes you know
it is also possible. So instead of saying emptiness, you should stay with the perception of breathing. Perception of breathing. So you have this perception, emptiness, but it is not correct. So the Buddha used emptiness also another, emptiness of self. But we have many things, materiality, mentality, we have a lot. And so anyone can see you are sitting, not empty. So only emptiness of self. So there are a lot of objects in the body. So you hold this perception, emptiness is not correct. You should hold the perception of breathing. So you should keep your mind here. You should have a perception of breathing. ค่ะคำถามข้อนี้ถามว่าขณะทำสมาธิสามารถตกภวังค์โดยที่ไม่ใช่ถีนมิทะคือการง่วงได้หรือไม่เช่นมีอาการไม่รับรู้ใดๆไม่ได้ยินเสียงใดๆไม่รับรู้เรื่องภายนอกตัวในขณะเดียวกันมีสติรู้อยู่กับความว่างๆไม่มีอะไรเลยอันนี้มีสาเหตุมาจากอะไรค่ะขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามเมื่อกี้นี้ก็มีคำตอบว่าเวลาอบรมเจริญกรรมฐานก็ขอให้อบรมด้วยอารมณ์กรรมฐานหนึ่งเดียวนะไม่นำหลายๆอารมณ์มาผสมกันหรือว่ามาสลับกันอย่างเช่นความง่วงนอนกับสมาธิเนี่ยอาจจะแสดงออกด้วยความง่วงก็ได้แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเป็นอารมณ์กรรมฐานก็คือกำหนดที่ลมหายใจเพราะฉะนั้นถ้าว่าไปรู้สึกว่าจิตใจว่างหรืออะไรเนี่ยก็ไม่ใช่อารมณ์กรรมฐานก็ต้องกลับมาที่ลมหายใจเพียงอย่างเดียวครับ Yeah, the next question is when I meditate deep concentration I feel very calmful and cannot hear any sound like sitting in the dark cannot hear anything this is normal or abnormal and if something happen like this what is it So it is a good condition because of concentration you may have, but you should have a perception of breathing here. So yeah, if there is light, there is a nimitta also, you go into the light, it is okay, can have absorption. If you don't have light, you should hold the perception of breathing here. So the mind is concentrated. Correct. ค่ะคำถามก็คือว่าขณะที่นั่งสมาธิเมื่อจิตรวมดีแล้วจะมีอาการเงียบสนิทไม่ได้ยินเสียงใดๆเลยเหมือนอยู่ในที่เงียบและมืดสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ปกติหรือไม่ถ้าไม่ปกติและอาการที่เกิดขึ้นแบบนี้เรียกว่าอะไรค่ะขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำตอบก็คือว่าน่าจะเป็นผลจากสมาธิเพราะสมาธิสามารถทำให้เกิดความสงบได้แต่อย่าลืมว่าจะยังจำเป็นที่จะต้องกำหนดลมหายใจที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากบนต่อเพราะว่ายังไม่ถึงจุดที่จะเปลี่ยนไปกำหนดที่อื่นก็ต้องกำหนดอารมณ์กรรมฐานนั้นๆให้ได้ก่อนครับ So I may need to explain a bit the perception of breathing. So for example, if we have some painting, so like painting in trees, water, like that. So if they paint a tree, we should see as a tree. If they paint water, we should see as a water. But if we see very closely, their painting is a bit funny, not like a real tree, not like a real water, right? So seeing in painting, we should see just generally. If it is a tree, we should note as a tree. If it is water, we should note as a water. But if you see very closely, painting is not beautiful, not good to see, not like a real tree, not like a real water.
So in the same way, the breathing, if we note generally, it is a breathing, okay. But if you want to investigate very much, so it will disappear, will not be like a real breathing. Okay, because this object is object of perception, not like elements. Elements are object of wisdom. So you can investigate more. You can see with wisdom. ขออนุญาตแปลนะครับพระอาจารย์ได้อธิบายอีกอย่างก็คือว่าเปรียบเหมือนกับการวาดภาพซึ่งถ้ามองไกลๆมองเป็นภาพรวมก็จะเห็นเป็นต้นไม้เห็นเป็นภาพน้ำเป็นต้นอันนี้ก็เป็นการมองแบบภาพรวมแต่ถ้าเรามองภาพวาดไปใกล้ๆเราก็จะพบว่ามันไม่เหมือนต้นไม้มันไม่เหมือนกับน้ำอาจจะเห็นเป็นเศษส่วนของที่เป็นสีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับในการเจริญอารมณ์ของกรรมฐานคือลมหายใจก็เหมือนกันถ้าว่าเจริญอานาปานสติก็เป็นการมองแบบภาพรวมคือกำหนดที่จุดสัมผัสที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากบนเท่านั้นซึ่งจะไม่จำเป็นจะต้องไปสืบสวนหารายละเอียดมากเหมือนกับการเจริญธาตุสี่สำหรับเวลานี้เรากำลังเจริญอานาปานสติเพราะฉะนั้นให้มองเป็นภาพรวมแล้วก็ยังไม่ต้องไปสืบค้นอะไรมากจนเกินไปครับ